Oh, blubyor da dis. Nein! Ja, servus miteinander. Wie ihr seht's, ich hab auch auf euch gehört. Ihr habt's gesagt, ihr möcht's von mir weitere Runden Fall Guys sehen. Wenn's nach mir gegangen war, hätt ich's wieder deinstallieren können. Aber man sieht wieder, ich tu alles für euch und ich bleib auf der Streck. Ihr möcht's mir halt einfach nur leiden sehen, das war mir eh schon klar. Aber probieren wir's einfach mal. Jetzt bin ich ja, glaub ich, sogar mal ins Finale gekommen. Ja, das läuft grad nicht so gut. Ich hab jetzt einfach, seit ich das letzte Mal aufgenommen hab, nimmer gespielt. Werd man wahrscheinlich auch gleich sehen. Also fürs eigene Wohlbefinden, da hab ich was Besseres anzufangen, als die Scheißspiel zum Spielen. Deswegen, ja, tu ich meistens halt was Besseres mit meiner Zeit anzufangen. Deswegen nur für die Aufnahmen machen wir das. Also, als ich jetzt grad aufgestanden bin, heut in der Früh, richtig schön war's. Hab mich richtig gut gefühlt. Wenn man denkt, ach scheiße, ich muss einmal wieder aufnehmen. Fall Guys, ah ja, das haben sich halt Leute gewünscht. Da kann ich mein Wohlbefinden auch gleich wegschmeißen. Was ist denn das, ey? Das hab ich. Okay. Der Hammer da vorne, der war ja, hab ich auch noch nicht gesehen. Seit dem Update wahrscheinlich rausgekommen. Ah, okay. Ja. Ui. Hätt mich noch fast getroffen, die Wassermelone. Ja, ah, okay, jetzt hab ich den Hammer mal wieder gesehen. Wie gesagt, also seit dem Update, ich weiß jetzt auch null, was neu ist. Da werd wahrscheinlich jetzt von dem ein oder anderen Ding überrascht werden. Aber schon mal beste 50 %. Überragend mal wieder gemacht von mir, ist ja ganz klar. Da fliegen se alle ab, 43 Leute noch übrig, das läuft da wie geschmiert läuft das. Sind eigentlich neue Spiele dazugekommen? Ich glaub nicht. Ich glaub, dass die bloß was verändert haben, oder? Bissel mit die Hacker und alles, dass man nimmer auf der PS4, ich zock's ja auf der PS4, da glaub ich, war das Problem nie so groß mit Hacker, deswegen, ja. Also ich glaub, das hat's insgesamt nicht gegeben, hat's ja bloß am PC gegeben. Aber da haben sie ja, glaub ich, von Fortnite oder irgendwas, was ich da gehört hab, dieses Hacker-System gekriegt, oder wie sagt man da dazu? Wie man dieses System da nennt, kein Plan. Ja, dass halt am PC nimmer so viel Leute. Jetzt halt mich nicht fest, sag einmal. Da kommt er schon wieder, der Herr ist schon wieder auf Stress aus. Alle suchen Stress, oder? Komm. Seid's doch einfach freundlich zueinander. Seid's freundlich, hab ich gesagt. Jawohl! Oh, probiert er das? Nein! Boah! Ich hab wieder einen leicht cholerischen. Standardmäßig. Ja. Ach ja, genau, und hab jetzt einmal eine Parodie wieder angefangen. Ich glaub, das hab ich ja auch in meiner Instagram-Story gesagt. Wenn ihr's nicht gesehen habt, folgt mir auf Instagram. War, glaub ich, die erste Story, die ich gemacht hab. Also, ich hab angefangen mal wieder mit so einer Parodie. Oh, ruckelt das. Hey, hey, hey. Ah, nein! Mei, jetzt, was ruckelt denn das? Gut, das. Wie der größte Kartoffelsack. Ach, geh. Ja, ab in die nächste Runde. Und da sind wir auch schon in der nächsten Runde. Ich hoff, dass man das überhaupt auf der Aufnahme gesehen hat, wie das ruckelt. Hoff's jetzt einmal, sonst komm ich wieder wie der größte Vollpfosten rüber. Dass ich da einfach runtergerumpelt bin, aber das hat wirklich so einen schönen Ruckler da. Da mag ich aber jetzt mehr, da mag ich mir jetzt nicht, ja, da mag ich mich schon ausreden, weil's ja einfach so war, aber ist ja wurscht. Jetzt schauen wir einfach mal, ob das besser läuft. Die erste Runde, das Spiel, das geht ja noch. Ja, genau. Wo waren wir stehen geblieben, dass ich ja so eine Parodie jetzt mal wieder gemacht hab. Bin jetzt noch nicht fertig, das dauert bei denen immer ein bissel länger als einfach nur zocken, ein paar Memes reinschneiden, das geht schneller. Das Längste, was da noch ist, ist, dass ich auf der PS4, dass das länger braucht, um das auf den Stick zum Übertragen. Lass ich mich nicht nach vorn kicken, die bleiben eh alle liegen. Genau, das dauert bei der Parodie halt ein bissel länger. Das einzige Problem, was ich jetzt noch hab, ich muss schauen, ob ich, ach, wieder mal, ah, das geht sogar. Ob ich das hochladen kann, weil da gibt's halt immer so Probleme mit Urheberrecht. Kennt ihr ja eh schon, die wo länger auf meinem Kanal sind. Ob das geclaimt wird oder nicht. Wenn's nicht geclaimt wird, dann ist mir relativ wurscht. Ja, und das probier ich jetzt einmal den nächsten Tag aus, wenn ich das halt nochmal. Nein! Bleib stehen, bleib stehen! Ach, da kann ich auch um, gell? Ja, du Pfosten! Ach, gell. Mache mer's ganz, ganz ruhig. Obwohl, da laufen schon so viel. Ich muss eigentlich probieren, gell? Ja, tu doch das, was ich da sag. Ach du. Na, dann mache mer's jetzt echt ruhig. Jetzt bin ich net nochmal drauf. Hey, Alter, da is mir jetzt die eingesprungen. Geh halt weg da! Und ja, wie gesagt, muss ich halt jetzt das einmal hochladen und schauen, ob's geclaimt wird oder net. Hey, Alter! Ja, wie geplant, wie geplant. Oh, 26 is schon drin. Ruhig, ruhig, ruhig. Ruhig! Ich bin doch durch, ey! Ach, die schaff ich nimmer. Hey, Alter! Also, sorry, aber dezent verarscht kann man sich da schon fühlen bei dem Spiel. Ja, jetzt. Ja. Ja, es is doch wieder klar. Komm, oa Rund noch, dann kennst mich kreis. Dann kennst mir am Arsch lecken, was du da meinst. Dann spiel die Scheiße nimmer. Da wieder von Vorletzter. Ach, geh. Abbrechen. Raus. Beenden, hab ich gesagt. Da. Und wieder das gleiche Spiel. Beim ersten Mal hat's ja noch funktioniert. Jetzt schauen wir mal. Aber wie gesagt, jetzt is mir dann euer Wohlbefinden wurscht. Ich hab auch Bedürfnisse. Ah. Irgendwann platzt mir noch der Schädel bei dem Schmand, oder? So, ganz schön langsam, war ja einer von den ersten. Schön umgekommen, schön umgekommen mit der Maserung. Immer schön mit, ach ja, genau. So. Gehen wir noch durch? Ey, ja, genau, flieg wieder um. Hast recht. Schaffen wir das? Schaffen wir das? Schaffen wir nicht? Gehen wir da? Oh, ja, mei, haben wir das auch wieder gut geschafft. Aber ich glaub, wir sind noch relativ weit vorn dabei. Solange ich da jetzt nicht runterflieg, weil dann... Uh, das war knapp. So. Ja, okay, also die paar Meter, da werden wir jetzt wohl dingerst noch hinti richten. So. Ach so, das is bloß manchmal mit dem Hammer und mit den Früchte da, oder was? Okay. Ja, schaut euch das an! Vierter, fünfter, hey, wurscht, irgendwas. Hauptsach Top 10. Da rumpeln se alle daher. Meinen se, dass se so gut sind wie ich. Brauch's nicht glauben. Bin immer noch der Meister in dem Spiel. Hexenwerk. Ja, is ganz in Ordnung. Da hab ich letztes Mal erste Folge, wenn ihr's noch nicht gesehen habt, warum? Anschauen. Da hab ich total aufgeräumt. Ich glaub, fünf, sechs Leut mindestens hab ich da angesteckt. Aber manchmal blick ich noch nicht ganz, warum's da manchmal ansteckt und manchmal nicht. Also, bin ich schon infiziert oder nicht? Schad. Ich tät gern anstecken. Ja gut, aber das is ja wurscht. Lass dich nicht verhexen. Ja, mal schauen, wie lang, dass ich das schaff. Oh, der verfolgt mich. Bin ich wieder souverän runtergefallen. Was möchte jetzt er von mir? Oh, die blaue. Nein, geht's weg! Oh, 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 oh. Steckt sie so? Wieso springt der hier? Wirklichkeit und Fantasie liegen oft sehr nah beieinander. Hey, oh ja, der war nur 5 Meter weg und steckt mich an. Also manchmal. Da, angesteckt. So haben wir's die. Oh, oh, das wird voll knapp, du. Oh, wir sind hinten. Wo ist da einer? Wo ist da einer? Einen haben wir angesteckt, einen haben wir angesteckt. Oh, ich werd ausfliegen, oder? Ja, freilich. Ah, geh halt her! Die Eierschale da. Werd weggekickt, ja, genau. Jetzt ist er angesteckt, oder? Hey, wie ist jetzt das gegangen? Hey, muss gar nichts dafür machen. Da schaut's her, wie von allein läuft das. Wie von allein. Ausweichmanöver. Ja, das hängt immer vom guten Start ab, find ich. Recht weit viere springen, wenn du da noch nicht erwischt wirst, dann hast du eine gute Chance. Aber wenn du immer hinter die anderen her watschelst, dann... Oh, da ist wenigstens keiner. 11 Leut müssen sich qualifizieren. Fürs... Oh. Schön, dass ich wieder umflieg. Wieso denn, Mann? Es ist... Haben die das schwarz? Ich komm net vom Fleck. Ich seh halt aa nix. Also die Kameraeinstellung, die is natürlich grandios. Ich seh jetzt schon 20 Leit vor mir. Oh, das, Alter, das, wenn ich noch schaff. Dann gibt's täglich fünf Videos von mir. Bitte, bitte. Na, das darf ich eh net machen. Darf ich eh net machen. Da schaut's eh wieder so. Gut, das war's mit der Folge. Aa wenn ich diesmal net weiter als dritte Runden, glaub ich, gekommen bin. Ja, hilft nix. Mei, man kann net alles haben. Ihr habt euch schon Fall Guys gewünscht. Wenn so ein Mächts wo gewinnt, dann schaut's woanders hin. Auf jeden Fall, ich hoff, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Immer schön das Glöckchen aktivieren, das is ganz wichtig, dass ihr nix mehr verpasst. Und dann sag ich bis zum nächsten Mal. Haut's rein, habe die Ehre, servus.